am a god. Lelaki Kristian ini juga dikenali sebagai penyanyi rap yang mempunyai ratusan ribu follower telah menyamar menjadi seorang Muslim untuk masuk ke Mekah dan ke Kaabah dengan memakai pakaian ihram sambil mengatakan dia telah pun menaklukki Mekah dan Yesus itu adalah King, dan berbangga mengatakan begitu walaupun dia bukan Islam tapi boleh masuk ke Masjidil Haram kerana katanya Mekah ada juga di dalam Bible. It's a Bible verse about Mecca, which now I know that clearly. Dan tindakannya itu mendapat kecaman daripada umat Islam dan berbagai luahan dan perasaan umat Islam dengan kejadian tersebut. Jadi video kali ini kita akan bongkar siapakah lelaki itu dan kenapa dia buat macam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Sahabat semua, apa khabar? Semoga semua diberikan kesihatan yang baik dan juga dipermudahkan dalam segala urusan. Baiklah, hari ini saya nak share mengenai seorang lelaki Kristian yang agak bongkak jugalah, temberang lah orang cakap. Sebab dia dapat masuk ke Masjidil Haram Mekah walaupun dia bukan beragama Islam, tapi dia dapat jalan-jalan di sana. Very special day today. I'm going to Mecca. I am a god. I am the prince of the king. My throne shall be established. What's up? Dan dia upload di laman sosialnya iaitu Instagram dengan caption hanya satu bangsa di bawah Tuhan iaitu Israel. Mereka terus memberitahu saya tidak akan dapat pergi kerana saya bukan Muslim, tetapi saya pergi dan menakluki ke tempat tersebut dan mengatakan Yesus itu adalah raja. Jadinya dia beranggapan dengan masuknya dia ke Mekah maka dia pun dah berjaya buat apa yang orang lain tidak pernah buat. Dia beranggapan yang dia dah lakukan satu pencapaian yang besar sebab dia antara orang yang kuat berpegang kepada agama Kristian, dan dia berfikir dia telah pun memecahkan tembok ataupun menodai tempat suci bagi umat Islam. Tapi hakikatnya dia telah pun memalukan dirinya sendiri dengan perilaku tersebut. Sebelum kita nak cerita tentang lelaki itu, kita kena tahu dulu kenapa non-Muslim tidak dibenarkan masuk ke tempat suci orang Islam iaitu Mekah. Ia adalah kerana perintah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najas fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amihim hadza wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi insya'a innallaha alimun hakim." Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya kepercayaan orang-orang kafir musyrik itu adalah najis. Oleh itu janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram sesudah tahun ini. Dan jika kamu bimbangkan kepapaan, kemiskinan, maka Allah akan memberi kekayaan kepada kamu dari limpah kurnianya jika Dia kehendaki. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Jadi itulah firman Allah Subhanahu wa taala mengenai hukum bagi orang non-Muslim yang masuk ke Masjidil Haram. Menurut Imam Syafi'i, ayat tersebut melarang orang bukan Islam daripada memasuki Masjidil Haram sahaja, manakala masjid-masjid yang lain masih boleh dimasuki oleh mereka. Sahabat semua, sesetengah ulama berpendapat ayat tersebut bukan hanya merujuk kepada kawasan ataupun bangunan Masjidil Haram sahaja. Bahkan ia merujuk kepada keseluruhan tanah haram yang dianggap sebahagian daripada Masjidil Haram. Jadinya orang musyrik ni tidak dibenarkan untuk memasuki tanah haram. Hanya kerana mereka telah pun mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, jadinya mereka tidak dibenarkan untuk memasuki Masjidil Haram. Jadinya lelaki yang bernama Guswa secara tidak langsung sebenarnya dah pun mencabar orang Islam yang menjaga tanah haram, dah pun menghina kesucian tempat tersebut. Tapi di sebalik semua tu, hakikat sebenarnya dia dah pun tunduk kepada Islam. Bila dia berada di Mekah, dia memalsukan identitinya, menukar penampilannya dengan memakai jubah, memakai serban, memakai pakaian ihram dan juga memotong janggutnya seperti orang Islam. Dia sanggup mengeluarkan belanja sendiri untuk dapat masuk ke Mekah dan kononnya menakluki tempat tersebut kerana dia satu-satunya orang non-Muslim yang berada di situ. Tapi hakikatnya dia pun tunduk dan mengikuti semua peraturan memasuki Mekah, dan segala peraturan dia wajib mengikutinya. Dan apa yang dia lakukan itu mendapat kecaman daripada orang Islam, juga nasihat daripada orang Islam, seperti ahli dakwah yang mengatakan anda terpaksa memakai pakaian seperti seorang Muslim, berkelakuan seperti Muslim, melakukan ibadah seperti Muslim, dan apa yang membuat anda menghinakan diri anda untuk nampak seperti Muslim agar dapat masuk ke Mekah? Kami sebagai Muslim yakin dan percaya kepada agama kami
tidak akan berpakaian seperti Kristian sambil mengatakan saya Muslim, tapi berpakaian Kristian. Malah Anda berpakaian seperti Muslim dan terpaksa mengatakan Anda Kristian. Rancangan Anda gagal. Dan banyak lagi lah komen-komen yang mengatakan Guso ni lemah dan memerlukan pertolongan untuk mendapatkan sesuatu. Dan dia terpaksa melakukan pelbagai perkara untuk dapat masuk ke tempat tersebut. Sahabat semua, Guso ni sebelum ni pun memang suka memakai pakaian seperti Muslim, suka memakai jubah, pakai kopiah, pakai tasbih, tetapi diselangi dengan memakai cincin salib. Kiranya dia berbanggalah sambil memakai jubah dan kopiah, tapi dia beragama Kristian sambil menunjukkan cincin salib dia. Dia juga pergi ke tempat-tempat popular seperti piramid dan sebagainya. Sehingga kan video-videonya pun banyak yang memakai kopiah, memakai jubah dan sebagainya. Memang dia ni jenis yang memperlekehkan jugalah cara pakai orang Islam. Sebab dari bentuk luaran tu nampak seperti Islam, tetapi sebenarnya bukan. Dan selepas dia diasak bertubi-tubi dengan komen oleh orang Islam di dalam IG tersebut, maka dia pun membuat satu video yang dia mengatakan memang tidak ingin ke Mekah sebab Mekah ada disebutkan dalam Bible, iaitu dalam Mazmur 84:7. Alright, what's up y'all? So I'm making this video in regards to all of the Muslim people being mad at my last post. And I loved Saudi Arabia. I loved everywhere where I was going over there in the African Edenic area, being that I am African Edenic. When I went to Saudi Arabia, that was not planned. Nowhere that I went was planned. Everywhere that I went was led in spirit. So when I got there to Saudi Arabia, people kept asking me, well, why did you come here? There's nothing going on here. You know, it's Ramadan. The only thing here is Mecca. And I think they were saying Medina. So, you know, of course, I was asking what was Mecca about? Like, you know, what exactly was Mecca? And, you know, I looked it up on Google, and there actually was a Bible verse about Mecca, which now I know that clearly is not exactly what I thought. But anyways, I went, and the main reason I went because they were showing it on the news and everything. It was like so many people there. So like, you know, like if there's a carnival or something going on in the area that you're at, it's like you're already there, why not go? So I ended up going. One person told me that I wouldn't be able to go because I'm not Muslim, and I was like, well, everybody keep asking me, am I Muslim, while I have been traveling? So what exactly is a Muslim? And all they said was a Muslim is somebody that submit to God. And I'm like, well, I believe in God. I submit to God. So this other person who I actually went with to Mecca was telling me like, oh yeah, it's no problem, we can go. So I went, I seen what it was, I respected it, I think it was very beautiful. I have nothing against Saudi Arabia, I love Saudi Arabia. I have nothing against Muslim people, we all are God's children. Like I said, I observed it, I seen what it was. I thought it was actually very similar to what we believe in because, you know, they just say God, we say God. You know, they say Allah is God and we say God is God. But the main problem that really aroused is that they don't follow the way of Jesus. They believe that Jesus is just a prophet, which is fine. But if y'all believe that, y'all believe that. I went, I respected everything of, you know, Islam, or I guess Muslim, because I won't really say Islam because I wasn't really aware of it. But I still think Christ is king. That shouldn't get so many people upset, but as y'all can see, it's some people that's totally against Christ. And I don't care how you flip it, that's what they're mad about. It's because I said Christ is king. Di dalam Bible menggunakan nama Bakkah. Apabila melintasi lembah Bakkah, membuatnya menjadi tempat yang bermata air. Tapi memang benar pun nama lain bagi Mekah adalah Bakkah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran dalam surah Al-Imran, "Inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin." Yang bermaksud sesungguhnya rumah ibadat yang mula-mula dibina untuk manusia beribadat kepada Tuhannya ialah Baitullah di Mekah yang berkat dan dijadikan petunjuk hidayah bagi umat Islam. Mekah ataupun Bakkah adalah rumah ibadat yang pertama dijadikan dalam muka bumi ini. Mungkin sebab ini jugalah dia teringin nak masuk ke Mekah. Walaupun kita rasa dia seperti melecehkan tempat umat Islam,
dan bila dia berada di sana dia tidak ditimpakan azab dan sebagainya. Tapi secara tersirat mungkin asbab dia masuk ke tanah haram, Allah akan memberi petunjuk kepada dia, membuka hatinya untuk menerima Islam. Mungkin bukan sekarang, tapi insya-Allah pada masa akan datang. Sebab Mekah adalah tempat yang penuh keberkatan, tempat rahmat untuk semua manusia. Mungkin hari ini terdetik dalam hatinya untuk berpakaian seperti orang Islam dan masuk ke Mekah berkelakuan seperti orang Islam. Esok lusa mungkin dia sendiri yang akan masuk Islam dan mempertahankan Islam. Ia hanyalah permulaan baginya. Boleh jadi perkara tersebut akan berlaku nanti. Sahabat semua, meskipun ada mereka yang cuba untuk menghina Islam, melecehkan, merendahkan dan sebagainya, Islam tidak akan pernah rendah, sebab Islam akan terus tinggi, termasuklah tempat ibadah umat Islam yang utama, iaitu Mekah. Dan sememangnya Islam itu adalah tinggi, sebagaimana sabda Rasulullah SAW, Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, yang bermaksud Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi mengalahkan ketinggiannya. Jadi sahabat semua, meskipun mereka melakukan pelbagai perkara agar terlihat Islam itu seperti dah dinodai dan ditakluki dan sebagainya, tapi hakikatnya adalah tidak. Kerana Islam ialah Islam. Islam adalah satu-satunya agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna dina 'indallahi Islam. Sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah adalah Islam. Jadi sama-sama kita mengambil pengajaran dan iktibar daripada kelakuan lelaki tersebut. Allah hantarkan dia dan dia berkelakuan seperti itu untuk membuka mata kita. Yang mana orang Kristian pun sanggup pergi ke Mekah untuk melihat sendiri Kaabah, untuk melihat sendiri bagaimana umat Islam melakukan ibadah, untuk melihat sendiri keajaiban dan juga sejarah yang berada di sana. Tapi kita yang berkemampuan tidak pula pergi ke sana dan melihat sendiri tempat suci umat Islam dan beribadah di sana. Jadi cukup sekadar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.